lagi di YouTube channel gue. Hari ini gue mau ngajak kalian semua buat makan bakso. Ukurnya yang gede sih, sekepalan tangan gue, lebih gede sedikit gitu. Karena ini bakso besar, jadi gue bakal makan bareng-bareng sama adik gue. Dan kenalin dulu adik gue di situ, lagi duduk di situ. Bagi yang mau tahu Instagramnya, tunggu 1000 subscriber, gue bakalan share apa nama Instagramnya. Jadi bagi kalian yang belum subscribe, buru-buru deh di subscribe. Nah ini guys baksonya, lihat deh, kalian lihat sini. Makannya tuh guys. Guys, dapat bonus bakso lagi loh guys. Ini bakso dekat rumah gua sih, namanya bakso perawan. Tadi nggak gua shoot sih ya waktu belinya, soalnya rame guys. Jadi gue nggak shoot, jadi langsung beli aja gitu, karena cepet juga kan. Guys, malam-malam lagi lapar. Jangan. Lagi lapar guys, ini cocok banget buat kalian. Cepat guys, parah, ada telurnya. Ini baksonya ada ayamnya juga guys, ternyata dalamnya. Ini malam-malam lapar guys. Kan ini sumpah. Mau cobain dulu baksonya. Ini bakso yang terkenal sih di dekat kompleks rumah gua sih, lumayan ramai juga, ada cabangnya ada 5, dan dia bikin banyak baksonya, ada bakso gepeng, bakso biasa. Enak guys. Oh ya, bagi kalian yang belum subscribe, buru-buru subscribe. Karena subscribe itu gratis.
kalian nggak ketinggalan vlog-vlog gua selanjutnya yang baru-baru pemula ini, kalian harus subscribe ya. Gua sama istri gue lebih semangat bikinnya. Satu aja kalian subscribe, gue udah seneng banget sumpah. Kalian tanya istri gue, satu doang padahal kalau nambah tuh aduh, rasanya seneng banget, puas kayaknya. Nih guys, makan lagi guys. Kamu mana ya? Setelannya guys, kalau kalian main-main ke rumah gue, coba deh kalian cobain, namanya bakso perawan, enak banget. Menurut gue sih bakso paling enak di situ. Logiknya itu loh guys, mantep. Kayak gitu ya, warna juga berasa begini. Malam-malam loncongan buat guys, tuh pasangnya. gue mau channel ini tuh channel yang bukan gitu-gitu aja guys, channel yang bisa bantu orang susah.
doain gue terus ya. Gimana rasanya? Enggak, makan. Udah aku nggak mau. Sumpah. Setelah satu kali. Enak banget. Ini merah. Sama tuh. Kuenya. Oke guys, gua udah kekenyangan. Jadi gua bagi ini ke istri gua aja ya. Ini gua pakai nanti. Oke guys, ini udah habis tuh. Nih sisaan adek gua, sisaan gua udah habis semua. Perut udah kenyang. Nah, tadi yang punya gue dihabisin istri gue karena gue udah kekenyangan. Soalnya tadi sore mau menjelang sore juga gue baru makan gitu. Jadi gue kekenyangan banget. Jadi dihabisin sama istri gue. Gimana? Seru kan? Jadi lapar kan kalian semua. Itu enak banget kalian semua. Buat kalian yang mau subscribe dulu. Udah nonton video-video udah gue upload sebelumnya. Jangan lupa di subscribe, dibagi-bagiin ke teman-teman kalian. Jangan lupa di like juga, di komen. Bantu channel kami ini makin berkembang, makin maju. Tanpa kalian saya bukan apa-apa. Jadi satu subscribe kalian aja tuh sangat berarti untuk channel ini. Karena kan channel baru juga. Jadi satu subscribe kalian itu sangat berarti untuk kami. Jangan lupa di add juga Instagram gue sama istri gue ada di background di atas. Kalian cek aja. Thanks for watching. Goodbye.